Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Au selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka ngelama tu aku datai becherita kita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku. Nyadi ditu agi bisi mengkang dua iti cherita deka datai ka aku. Nyadi ambih siti tu ila nadai meh aku nyimpan cherita ke baru ditu. Laban munyi ku aku ka nemu ke siti-siti cherita nya utai ke dipinta kita. Nya baru aku ngambih ke uhh ngenatai ke cherita bukai. Au taja pan agi mayuh cherita ditu deh sigi betapis iya pama gaga aku baka nya. Laban bisi aja ga utai ke datai dalam sebulan deh. Nyadi enti siti cherita nya bisi sebulan aku nusi iya uhh mayuh iya tang enti ulih deh. Jampat jampat ka aku putung putung aku. Angka iya nyau baka nya belama deh. Au nyadi sebedau aku neruska cherita ka ke datai ka aku ngagai kita ke ngalih hari tu peninga nyadi enggai ke dikumbai orang ke bisi ngenataika pemeri ngenataika sukung. Enggai kumbai enda ingat ke nya nyadi aku ka nyebut nama sida iya ke bisi ngenatai ke pemeri nyadi tu kemari nyadi iya ke kemari udah disebut aku enda ku nyebut iya baru baka au Pedrick enggau EJD channel nya seduai nya bela bisi meri EDG channel nya bisi dua kali meri RM6 kemari Pedrick sekali. Nyadi iya ke baru tu Ani Nol da pelaba ka aku uhh Melayu mento tang kai iya nemu ninga ke jaku Iban nyadi enggau pementas ati iya. Iya tu RM9.90 uhh bisi dibeli ke iya supporting kirum ke ngagai aku ba channel Dian Dinang. Bisi di pin aku iya empu pemeri nya kemari beri aku datas. Uhh nyadi siko tu iya nya Raymond, Raymond Jenau. Iya bisi meri RM30. Terima kasih menyadi ke pementas ati dek udah meli supporting ke berega RM30 laban nya pemilih bisi RM5, RM10, 15 bisi baka nya pemilih aja nya dia. Aaa nyadi arap ke Tuhan merekat semua utai ke udah diberi kita ngambika nya halal ba aku lalu. Nyadika pengering pengarap enggau semengat aku lebuh maya aku ke nguna nya ila. Nyadi Raymond Jenau tu iya ukai semina meri 30 nya aja iya pan bisi masuk member ba cherita ba uhh Panggau Pengingat Channel tu. Sida ke masuk ba Panggau Pengingat tu nyadi Albert tu orang keterubah Albert nyadi Junti. Junti tu mega masuk ba masuk member da nyadi member ditu. Nyadi ba Panggau Pengingat tu tiga iku member nyadi ba Dian Linang Channel bisi siko aku empai beratika nama iya tang siko dia masuk member. Nyadi diperansang kita masuk member ba channel tu ngambika kitai uhh sama bela begulai ditu enda tinggal lebuh maya. Cherita ke bisi datai tau ke baru dikeluarka aku iya tetap bisi enda iya akan hai ba kita ke udah masuk member. Pia mega chat kita pun enda akan belalai iya ka ditemu uhh lalu ka bisi nerima star ke nama ari channel aku enti kita bisi masuk member. uhh Nya reti enti kitai udah masuk member ba siti-siti channel ukai channel aku aja channel bukai pun baka nya. Nyadi arap ke bala kitai sama bela uhh enggau masuk member bau. Nyadi leka kitai meh nya umas ngenang nya enggai aku ka nak nyebut enggai ke kumbai orang enda menghargai utai diberi orang. Nyadi diatu kitai nyau pulai ngagai cherita ke deka dikenataika aku ngagai kita ke lemai tu. Nyadi sekali tu aku ka nampungka kita cherita Jabong ba tusun ke 14. Au nyadi tusun ke 13 Cherita tu dileka ka aku naka bala sida Jabong ke nyau bepantap sebelah tengah laman ba rumah sida Entasang dia. Kenu ko cherita, bendar sida ke belaban enggau orang ba rumah Entasang nya lebih agi munsuh iya ke nama Gura. Endang sigi amat pama, iya nya meh ke naban ke anak Payang enggau Simbah suba deh ke nama Lanjut nya. Ke disimpan iya ba Meligai. Gura tu endang sigi temu pama, enti iya enda pama, enda orang nya suba nitihka peneka iya lebuh maya keterubah sida ngayau ngagai rumah sida Kachung suba. Nyadi maya nya enda nyadi sida ngayau peda kita. Meda gura ngemai enda nyadi laban iya ke udah nangkap lanjut gaga meda lanjut ke bajik tubuh chukup manah. Amat koyo nyu pelu-pelu rekung ai nyadi enda nyema aku amat tak. Ka nyadi dikelauk ke udah dimakai suap diasi merening rekung lanjut ngaja kenyang meda neighbour. Nyuap nya. Empa pemajik lanjut nya kebuah gura tu enda nadai ati ka nyerang rumah udah tepeda ke lanjut maya nya tangkap lebai pulai. Eh alah ga sida ke laki nya meda au bala kitai ke laki meda indu bajik baka nya. Enti ngayau enda tau baka nya kitai. Nya nya bendar meh sida ke bepantap sebelah tengah laman dia kenu ko. Bala sida pengayau ari sida Jabong nya tadi deh. Nya bendar meh. Nyadi Jabong empai bepantap ngelaban kura laban iya meda Payang deh apai Simah tauka apai Simah ga laki Simah apai Lanyut. Nya ke tenda meleka belaban enggau. Gura nya. Pama iya tu suba deh meda iya pedih patung payang tu. Tang kah ke bepantap iya nyengunan diri baka nya. Nakal endar ga iya. Lama iya belaban enggau gura. Gura empai tulih ke iya. Iya empai tulih ke gura. Nya. Nyadi payang enda ibuh ke nya laban payang tau nyu rindang ngelaban gura ke bukai ga. Nya ga ukai ukai siko gura aja orang ke kering tegal dia. Engka bisi tang meh nadai entu lama payang ngelaban. Ukai payang ga jabong ngelaban orang bukai. Kenu ko nyau ke puas-puas payang nya ke bepantap ngelaban gura. Laban payang tu bepantap tak semampai beteritik ai mata iya. Ingat ke anak iya ke ba meligai laban lemai nya iya udah ninga nyawa anak ke nyapa ari meligai nyin deh. Ngangau ngapa meh nya. Din meh iya. Pia deh ku iya. Nyadi orang ke naban ke anak nya sigi temu iya tu meh. Laban iya tu ke ka niki ke meligai maya nya maya rumah ke empai angus. Maut meligai nya. Tang meh enda ulih laban payang ke bisi enggau iya dia bepantap ngelaban iya. Nyadi kebuah payang tu nagang iya niki kin enggai ke niki kin lalu munuh anak iya. Nya deh kira payang. Nya kebuah eten nyun entawil ba sirat tudah gura lebuh deka engkechit kin nya. Ooh nama deh bendar meh sida ai ke pantap hari pe nyau lemai selem nyau umas iya nya. Ukai nyau lemai nya nyau ka pagi. Endur sida ke pantap rumah udah nadai temu agi udah retung. Nyadi nyau ke puas puas sida ke pantap dia kenu ko. Dia meh orang ke ba rumah nya. Amat enda entu tan ga sida iya. Enti dalah ka kitai Iban iya baka nya. Iya enti iya bela pemayuh deh. Ka pepedih sida iya. Besatup enggau kitai Iban. Nyadi kenu ko maya nya sida iya ke belaban ba rumah nya nyau mimit ah. Rayat sida Entasang. Entasang. Nyadi Gura agi bisi agi kering. Agi majak bepantap enggau Payang. Payang kenu ko cherita iya ke belaban enggau Gura tadi. Angka amat bisi kena meh. Kitai enda nemu Payang nya. Enti nadai kena dipantap Gura enda patut Gura tu nyau ngiga utai bukai kena ngelaban Payang. Kenu ko nyadi meda Payang nya tak enda ulih iya. Dia meh Gura tadi lalu nyimbang munti iya ke bisi ba tengah laman sida dia. Bisi munti ba tengah laman. Amat ngurang kelia munti enti tumbuh anang sigi digalau ukai semina ngalau ke dupa aja. Munti tu mayuh guna. Nyadi munti. Enti iya udah nyadi kerang iya, tat tebang dek munti nya ulih nyadika geregal tanjok dek. Baka nya ko orang kelia dek bisi begeregal ngaga geregal nemu geregal kita. Geladak nyadi iya ke disebut kitai geladak ngena papan nya. Nyadi iya ngena munti nya geregal nama. Digaga ke orang geregal tanjok. Nya nya digalau tang sekali nya kenu ko dia ma gura engka sepi utai enda alah kini. Iya lalu nyimang munti nya dia munti tuai duku enda sigi tajam. Dia mia kenu ko lalu ka ngentum munti nya ngagai payang. Nyadi betul ne mimit da. Endur munti nya ka terengkah laban pemanjai rumah iya ba payang. Dia megabung lalu meda ukai gabung jabung meda jabung te tawih jabung enggau duko iya peda patah munti enta deh. Nya putus deh nyu enda datai ba payang enti enda siap payang nya laban munti sema iya liat. Kebal laban munti telih iya. Nyadi kenu ko cherita Payang laban nyau kesal amat ati nyau nadai daya meda utai nya nyau udah ka terengkah ba dada iya nemu iya enti kena kena nya iya sigi mati nemu tang benasib ka. Jabung bisi netak munti ke dipegai gura nya tadi. Kenu ko nya nyadi meda baka nya dia meh payang tu tadi nyau nadai daya nyau udah kalu kesal lalu duduk sandih dia. Kesal nya baik kesal ati. Nya meda iya duduk sandih dia laban orang ke agi benung ba muak. Dia meh jabung te lalu nangkap iya ba ba sirat ukai ba iko sirat tu. Dipegai iya ba sirat ke dibelit ke ba punggung re terpukai iya dia kenu ko. Lalu dipai iya engkechit ngagai puchuk inya terpanggai ke din. Nya inya ke benung buak panggai ke din nyadi. Jabung lalu nurun ke baruh baru. Nyadi iya ke ba puchuk inya enti tadi deh ngelila ke renyin meh. Laban ati ke kesal nya pia mega nya dibai Jabung panggai ke Jabung ba puchuk inya. Enti munsuh bukai nyen berati ke iya udah iya sumpit orang. Angka munsuh bukai enda berati ke iya. Nya meh. Laban nya Jabung ke meri yakin. Nyadi Jabung lalu ngelaban Gura dia. Kenu ko cherita. Nyadi bala ke bukai enti tadi belaban enggau orang ke bukai. Jabung enggau Gura lalu pupuh. Bela udah lelak nya tadi bela udah ngelaban orang bukai. Nyau lama kelama kenu ko seduai nya belaban. Angka amat pama Gura nya. Dia meh Jabung lalu ngambi baka nge Gura nya tadi nyimbang munti dia ukai ngambi munti. Munti sigi bisi ba tengah laman dia. Tesimbang sekali amat tajam eh. Dia meh lalu ka ngentum ke nya ngagai Gura. Gura kenu ku cherita meda siko nya ka ngentum ke ngena. Munti, Gura perlu lari, ngelari kediri enda temu kini ke tunga. Gura entara enggai takut ngelaban Munti. Enti enggau duku entara nadai lari. Nyadi meda iya lari enda kiruh jabung nya tadi laban iya enggai ke bala iya dia siap gelaba orang. Iya lalu enggau.